Bon, anto asina ku si nos bisa un par di tempu patras, nos bisa ku hopi doño di trabou a haya e mal ehèmpel di mishi den kartera di trahadónan i kere ku ta sin mas awor ku nan no tin lei mas ku ta eksistí. Kaminda ku bo ta simplemente kibra e kontrato di trabou i pone na bo antoho, mi ta kere esaki bo ta mir'é ku ta transé den diferente otro empresanan. Nos tin problemanan, por ehèmpel, na postkantoor, ku ainda ku einan tambe, doño di trabou ta bisa ku ya, e ahustashon ku tin ku duna di dos biaha 5, no, mi no ta ahustá mas den salario, pero mi ta wak si mi por duna bo e 5 ekivalente na un aña, 1260, i mi ta wak kon mi ta bai paga. Dus bo ta bai otro grupo aki nan tambe ku problemanan. Bo tin otro kompanianan, por ehèmpel, na Boogaard, ku trahadónan tin basta tempu di negosiashon andando pa wak eigenlijk kon nos por keda kla ku un CAO, bo tambe haya un doño di trabou ku ta bisa bo, no, bo aki ami no tin bola di kristal i bai wak ta sosodé otro aña pa duna. Pero nos tur sa kaba, bo no tin mester di un bola di kristal pa sa ku entrante pa final di 2022 e kosto di bida ta bai dal duru. I no sekreto tampoko pa mira ku si no sigui tur e desaroyonan ku ta pasando ku introdukshon òf oumento di BBO i òf hisa bin introdusí BTW, nos sa ku esaki ta bai bin ku manera ta bisa un golpe duru riba e salario òf e forsa di kompra. Ke men pa esakinan, dor ku bo ta mira nan, bo kier manera ta bisa yega na un akuerdo ku e dunadó di trabou pa ku esaki. Igualmente, mi tin ku bisa, na nos tin tambe na Fundashon APFA tambe tin negosiashon andando, tin tur diskushon aki na kaminda ku nos ta mira nos mes hopi okupá pa wak kon ta bai resolvé i òf kon nos tin ku sali pa perkurá pa derecho di trahadónan ta wòrdu respetá. Ta lástima, pasobra nos apenas un 2 dia atras nos tin otro aña parlamentario, nos no a skucha nada, nada di diskursonan ku ta bin dilanti, kaminda ku ta mira kon por bai resolvé e situashon i mitigá un poko e peso, e daño ku por wòrdu asina Ningun den pakete sako. di alivio, nada. Nada, no tin nada drechi biniendo pa klase trahadó. Es mas, un manera bisa un siman pasá, tabatin gobièrnu a yama un supuesto Kongreso Nashonal, anto ideanan, apesar ku despues ideanan ta bisa no ta informativo, ta, nos mester mustra nan ku loke ta siendo no ta korekto, paso riba e konvokashon ta papia klaramente di ku ariba di 3 dia di e supuesto kongreso aki nan nos ta yega na un dokumento final, mientras ku si bo wak bon, e sindikatonan, tur otro gruponan a haya i tambe nos komunidat di doño di trabou a haya dokumento aki den nan man por bisa un djabièrnè, riba un djaluna. E por bo por mand'é via mail djabièrnè lat, pero de facto den su man haya djaluna. Ke men den 2 dia bo kier pa tur e manera bisa sindikatonan, e dunadónan di trabou, otro partnernan revis'é i tin un posishon kaba te pa bin kuné pa un produkto final. Pa nos ta un sistema di tira un fastball, nos a protestá kontra esaki, nos a entregá un karta ku nos motivonan pa esaki, i fuera di esei, nos a dirigí nos kartanan tambe na minister Van Huffelen, sorry, na unda ku nos tin e ku e tipo di maniobra aki no por sigui, bo no ta atendé ku asuntonan di trahadó, di hende, di forma aki, di un forma manipulativo.